Sir, stand up. Every time you are doing business, but you cannot see the money. You do business, do business, do business. You work, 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 but you cannot see the money. Every time. Na so. I see where you carry plates. I see where you carry something like rice. Dey inside plates. You carry food. Every time. Na so. Every time. Na so. But you cannot see money. You dey sell o. I dey sell. You dey sell well well. I dey sell well well. Yes. No be only you dey sell that food there. But other people, they no dey sell reach you. But you no dey see your money. Na so we see am o. We no know wetin dey happen o. Na wow. Somebody shout fire o. Come, let me correct it. There is something you will do for me. Eh? When you reach your house, you will do for me this thing I'm about to tell you. This night, this midnight, eh? You go carry your money, the highest denomination wey you get from the market wey you sell. You go put am for ground. Eh? You go begin to pray. Dey slap that floor. Eh? Pray this prayer very well and wake up. Eh? After praying this prayer, if you sleep, you are going to see all, you know say your money dey witchcraft coven. You go see how they go pack your money come give you. Jesus. And after you do this prayer, if you go your business, if you sell, because you dey sell well well. I dey sell. If you sell, you go dey see your money. Amen. Are you hearing me? Amen. Thank you, ma. And I would like to see you after service. God bless you.